Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarnai Tipra Motha panda o phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra! Jakmang, tongmang, tongmang borok tamo khe tei tikiliya. Omo hai kheno ang tini oro phaiwi khna paikha. Tini oro suru oro chwng tini oro 12 family ni 40 voter mankha. Suru obo simiya. Taibo tongmani. Phiyaba tini ni oro ang phai khna paimani chini borom gwnang MLA Birendra Kishore Debbarma bo wak tok pun rwnai, norokno rwnai hwnwi kasui narwgwi, borokno tei dolno rohorya, teibo kwbangma tongmani. Phiyaba ang tini o kokno sana muchungo, je borokno nwng nini o party no jodi hamjayawi sal bwswk bandiwi tongnai. Sara Tripura o jotto Tiprasa tabuk thansa wngwi jotto Bubagrani je Greater Tipraland no support khaiwi, haikhe Tiprasani je permanent solution thansa no naisigwi jotto phai tongthani nwng sal bwswk omo hai khe bandi tongmanai. Oboni bagwi ang uansuk obo bandi tonjaknai jinis ya, borokni khao hamjakmung tong hwnkhe nwng jeswk phano hwnkhe nwng obo khe narwgwi maya. Boni bagwi tini chwng oro je borok sal kolokma no BJP khlai tong phano tini Tipra Motha phaimani bagwi belai khe borokno chwng kha bai, kha kaham bai, kha kuphur bai borokno lamsogo. Chwng borokno kunu dino nwng ulo phai swkang phai chwng obo hai khe chini oroni jara je chini leader tongnai rok borokno kunu dino chwng obo hai khe chini Maharaj obo hai kwrwngya. Aboni bagwi chwng borokno kaham khlaiwi borokno chwng naikolwi twi gwi tongnai. Jemon kwcham jemon je tabuk manthai tongmani bo hai soman bagwino jodi manna hwnkhe borokno chwng soman bagwino chwng raknai. O jaga o chini kunu dino bo chwng choli tongnai. Tai tini no press meet ang tei kisa sana naimani. Je miya Khumulwngni jotono saimano chini National President BJP ni JP Nadda phaimani. Khumulwngo jotono saimankha norok media norokno tang aro bo nukjak media ni bisingtwi bwswk jani borok phaikha norokno saimano abo to chwng sanani kwrwi. Tar mane somoyer opekha matro. Somoyer opekha matro. Taibo tangwi, tangwi somoyer opekha hwnkhe miya kwbangma bororok je BJP no kok sil, mane Tipra Motha no kok silchawi kwbangma je BJP ni leader rok sai tongmani. Obo Tipra Motha rok kunu kebengmung kwrwi kasuma kwrwi chwng naio, chwng naio JP Nadda ADC o phaikhe chwng bono welcome khaio, welcome khaiwi ADC ni tongmung chamung chini bigra khangra jotto chwng aro jotto bono phunukna bagwi chwng welcome se khaio. Khe abono birodhi khaiwi Khumulwng amchaini jora je khoroksa khoroknwi neta hwnwi tongnai rok abono tangwi BJP no, BJP ni president no lamsokmani chajak rok kwbangma kok. Aboni bisingtwi aro continue Rampodo bai tabuk chini MP Reboti daily guri tongo, saimano chwng. Borok je dugan rwnai rok bongni kha hamjakya, borokno khwnana muchungjakya, abo to chwng khaiya. Chwng Tipra Motha khainai aro kebo khaiya ble. Sir, abono jehe borok sao bwla sa norok sokri sikri khai Tipra Mothani bisingtwi dugan sokchai rinai ba nini nok swbai rinai hai hinwi norok kasuwi ya hwnwi se obo hai bazar rok bondo nukjago hai dukmali hatai rok hai. Jodi kasuwi ni tongkha hwnkhe phainai rok je phainai rok bahai khe phaikha. Bahai khe phaikha kasui ni tongkha hwnkhe o village ni borok rok khe aro khe Tipra Motha kwrwi borok no kasu karon kasui narwk mankha ble. Tipra Motha rok kunu kebengmung kwrwi kasumung kwrwi. Taibo no ang sanai je meeting phaitani accident wngmani Tipra Motha no gari swbai hwnmani khna khna norok Bikash Debbarma tamo sakha BJP ni jonojati ni vice president tamo jani post o tong hwnmani. Borok gari accident wngma poito kasui swbai hwnkhe swbai kha hwnkhe gari rok ma thangna. Tabuk paharo Tipra Motha ni mojbut tongo, chwng aboni bagwi chwng naio hamjakmung bai se tubunani sikiri sakro totally chwng Tipra Motha bad rwkha, chwng Tipra Motha obo hai khe tongwi chini Maharaj kunu nindakya. Maharaj chwngno continue bujagwi onek kisu bujagwi chini leader rokno prottekta thaio, prottekta chini block district ni leader rokno.